Orientasaun ba Futuru, hamutuk ho Sekretáriu Estadu Igualdade, halo abertura ba Fórum Nasionál, ho tema Feto iha direitu atu foti desizaun ba ekonomia família. Tolu, rua, ida. Atividade Fórum Nasionál ne'e rasik hala'o iha salaun Tower Fatuhada, kinta-feira, loron 8, fulan Fevereiru, tinan 2024. Sekretária Estadu Igualdade, Elvina de Souza Carvalho, hateten, benefisiáriu mai husi munisípiu Ermera no Covalima, no atividade ne'ebé sira hala'o durante ne'e fó duni benefísiu ba feto maluk sira. Liuhusi atividade ne'ebé iha, feto maluk sira bele hatene maneja osan, no jere mós atividade ekonomia família nian. Tanba ne'e, Sekretária Estadu reprezenta governu hato'o apresiasaun ba ONG ba Futuru, ho nia ekipa tomak ne'ebé mak kompleta ona servisu governu nian. Igualdade hetan konvite husi ONG ba Futuru atu bele mai halo abertura no mós ko'alia ba feto maluk sira ne'ebé maka sai benefisiáriu ba iha programa ne'ebé maka hala'o husi ONG ba Futuru, ne'ebé nia benefisiáriu mai husi munisípiu Ermera no mós Covalima, i tanba ne'e maka haree katak iha atividade ne'ebé mak sira halo fó tebes benefísiu ba iha feto maluk sira, inspira feto maluk sira atu bele hatene maneja osan, atu bele hatene jere sira-nia atividade ekonomia família, ekonomia família nian no mós empodera feto sira atu bele foti desizaun nian. Tanba ida-ne'e maka Sekretáriu Estadu Igualdade reprezenta governu hakarak hato'o apresiasaun mós ba iha ONG ba Futuru no mós iha ekipa tomak ne'ebé maka komplementa servisu governu nian atu bele fó oportunidade, no mós inspira feto maluk sira, no mós empodera feto maluk sira iha vida ekonomia. Tanba ida-ne'e maka prezensa SEI ohin mai para apenas atu ko'alia ba feto maluk sira, no mós nafatin enkoraja katak governu, mas ho seriedade mós atu empodera feto sira iha ekonomia. Enkuantu reprezentante organizasaun Misereor hanesan doadór, Engel Lamp kontente tebes bele sai parseiru ho ONG ba Futuru, ne'ebé servisu ho inan-feton sira iha munisípiu rua ne'e, fornese treinamentu no formasaun inovativu no kriativu iha área oioin, hodi haforsa ekonomia feto maluk sira. Ha'u nu'udar reprezentante organizasaun ho naran Misereor iha Timor-Leste. Misereor maka doadór husi Igreja Katólika iha rai Alemaña, no iha Konferénsia Bispu Katóliku Alemaña nia okos. Ami husi Misereor kontente tebes bele sai parseiru ho ONG lokál ba Futuru, ne'ebé servisu hamutuk ho ita inan-feton sira iha munisípiu rua, atu fornese treinamentu ho formasaun inovativu no kriativu iha área oioin iha tinan 3 nia liubá. Treinamentu ne'ebé ita simu tiha maka hanesan haforsa ekonomia feto, rezolusaun konflitu, prevensaun violénsia bazeia ba jéneru, rai no empresta osan, organiza fórum nivel munisípiu no kompetisaun planu negósiu inovativu. Ne'e di'ak tebes. Husi títulu treinamentu sira no programa ne'ebé ita simu tiha ona, ita bele hatene atu hadi'a ekonomia família. Iha fatin hanesan, diretora ONG ba Futuru, Judith Maria de Souza, afirma, programa ne'e implementa ona iha munisípiu Ermera no Covalima, ho totál benefisiáriu hamutuk 60, 30 mai husi munisípiu Ermera no 30 seluk husi Covalima. Iha programa ida-ne'e sei fornese atividade hanesan formasaun ba inan-feton sira, hanesan dixiplina pozitivu, protesaun ba labarik, igualdade jéneru, no mós kona-ba nutrisaun nian. Nian sai hanesan ami-nia atividade ka ami realiza Fórum Nasionál husi ami-nia programa ida ne'ebé maka ami bolu ho naran Badak Feldade, signifika katak feto lidera COVID-19 liuhusi dame no dezenvolvimentu ekonomia, ne'ebé maka implementa ona ami-nia programa ne'e ho susesu iha munisípiu Ermera no mós munisípiu Covalima. Ami-nia benefisiáriu ba iha ami-nia programa ne'e hamutuk na'in 60, inan-feton sira na'in 60, ne'ebé maka na'in 30 mai husi munisípiu Ermera, no mós na'in 30 mai husi munisípiu Covalima. Iha ami-nia programa ida-ne'e, ami fornese ami-nia atividade ka ami-nia formasaun ba iha inan-feton sira-ne'e ho tópiku oioin, inklui mós kona-ba iha dixiplina pozitivu, protesaun ba labarik, igualdade de jéneru, iha mós kona-ba iha rezolusaun konflitu ninian. No mós iha ami-nia formasaun ida ne'ebé maka liga liu ba iha haforsa ekonomia, no mós oinsá atu bele rai osan, no mós atu bele buka instituisaun kooperativa sira atu bele empresta osan hodi nune'e bele halo sira-ninia negósiu ne'ebé mak sira harii. Atividade ka programa ida-ne'e, NGO servisu hamutuk ho, Ami ba Futuru servisu hamutuk ho instituisaun kooperativa sira, hanesan ohin mensiona, iha mós iha SEKOP ka emprezária lokál sira, ne'ebé maka iha oportunidade ida-ne'e ami atu liga inan-feton sira-ne'e ba iha instituisaun sira refere, no mós oinsá sira atu bele halo ligasaun ka koneksaun ho instituisaun sira-ne'e hodi bele empresta osan, hodi bele hahú sira-ninia negósiu, tantu iha grupu ka iha individuál. Reportajen Novai Magno, Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.